Halo teman-teman, berjumpa lagi dengan channel Maestro Hand. Kali ini kita akan membahas Victorinox yang langka, yaitu Victorinox Scientist. Adapun ukurannya 91 mm. Scale-nya plus ya, scale plus, ada pulpen, ada toothpick, corkscrew. Back toolnya cuma satu, back toolnya cuma ada corkscrew aja yang masih groove nih, masih berulir dia. Terus ada bawaannya mini screwdriver buat obeng kacamata, jadi bisa dipakainya begini. Nah, jadi obeng buat kacamata atau apa, penggunaannya seperti itu. Bisa juga langsung, cuman agak susah, jadi ini lebih gampang. Tidak ada jarum karena ini produk lama, new all stock, jadi baru, masih baru, tersimpan sudah puluhan tahun. Ada pinset seperti biasa, ini buat gantungan kunci ya. Gantungan kunci. Oke. Setelah itu kita lihat tools di dalamnya, ada obeng plus panjang. Ya, ini enak banget dipakainya. Ya, karena dia lurus. Lalu ada kaca pembesar. Bagus, kaca pembesarnya bagus. Jadi ini masih menggunakan kaca ya. Kalau yang keluaran terbaru sudah menggunakan plastik, termasuk gagangnya ini, framenya ini plastik juga yang keluaran baru, plastik bening transparan. Kalau dulu masih seperti ini. Pisau large blade, pisau besarnya. Jadi tools lainnya ada combo tools. Combo tools ini seperti di tipe compact ada juga. Nah, combo tools. Udah, dia cuman 2 layer seperti ini saja. Victorinox Scientist, new all stock, ready 10 box new all stock. Terima kasih kawan-kawan, sampai berjumpa lagi. Indah hariku meraih mentari, hadirmu membawa hidup yang berseri. Ini peletakan pinset di depan ya, yang ada logo. Tusuk gigi di belakang, pensil pulpen di belakang. Oke, see you.